lekarzem, chirurgiem. Bardzo dużo podróżował. No i niestety dotknęła nas tragedia i to bardzo duża. Mąż, jadąc do pracy, zginął w wypadku samochodowym. Oczywiście nie na miejscu. Przez pół roku jeszcze leżał nieprzytomny w szpitalu. Nigdy nie odzyskał przytomności. Wypadek męża nastąpił w najbardziej też w złym czasie. Nigdy nie ma oczywiście dobrego czasu. Zaczęły się piętrzyć problemy, no nie ukrywam, że finansowe. To znaczy raty za dom, jakieś tam inne raty, bo także powiem szczerze, że myślałam już nawet o tym, żeby ten dom zamienić na jakieś mniejsze mieszkanie, sprzedać, no cokolwiek zrobić, ale żeby się tych długów pozbyć. No i właśnie na naszej drodze życia stanął pan dyrektor Zieleniewski, firma OVB. I nie ukrywam, że gdyby nie te kroki poczynione i bardzo dobra polisa, różnie nasze życie mogłoby się w tej chwili toczyć. Na pewno nie mieszkałybyśmy już w tym domu, który no nie ukrywam, był wymarzonym domem mojego męża. I niewątpliwie to by było straszne, gdyby ten dom przeszedł w jakieś inne, obce ręce. Pani Iwona B. znalazła się w sytuacji, że nagle były potrzebne pieniądze i w pewnym momencie zacząłem załatwiać w towarzystwie ubezpieczeniowym i wszelkie niezbędne sumy, niezbędne do przeżycia, a bezsporne, jeśli chodzi o odszkodowanie, kompensa w ratach zaczęła wypłacać na moją prośbę. Te transze powodowały ten spokój ducha, który był w tej trudnej sytuacji dla pani Iwony B. i jej córki Katarzyny niezbędne. OVB pomogło łącznie z partnerami, z towarzystwami ubezpieczeniowymi w tym, że matka z córką nie straciły kondycji finansowej. Matka z córką mogły żyć normalnie, nie myśląc o pieniądzach w trudnej sytuacji. Także jeżeli mogę w tym miejscu podziękować wszystkim pracownikom, którzy bardzo mi, oprócz pana dyrektora oczywiście, pomogli w tych trudnych chwilach, to bardzo dziękuję. Dom jest w tej chwili własnością moją i córki i jesteśmy absolutnie zabezpieczone, no można powiedzieć, do końca życia. Myślę, że Kasia będzie kontynuowała tą rodzinną tradycję i pozostanie tutaj również do końca swojego życia ze swoimi dziećmi, nie wiem, może jakimś mężem w międzyczasie. Nisam sklona doktorima ni ništa. Mislila sam da sam od čelika, fakat da meni ne može biti ništa i da se loše stvari drugima događaju. Žene iznad 50 godina dobiju poštom za taj ček kancer. Međutim, sam ipak otišla i za 14 dana mi je došao nalaz da je kancer i to invazivni, ovisan hormonski. Ja sam bila u šoku zato što cijeli život ja nemam dana bolovanja. I onda sam išla na kemoterapije. One su mučne, koji svakom što su mučne. I imala sam peh da prije te moje bolesti roditelji su mi umrli u 5 mjeseci. Tako da i to je veliki trošak bio, tako da mi je konto bio onako katastrofa. Pojavio se gospodin Franjković, odnosno nazvao me kad je čuo od prijatelja da sam bolesna, da sam na bolovanju i tako.
I on me je podsjetio kakvu policu ja u stvari imam. Gospođu Per poznajem još od prije rata i slučajno smo se sreli. Pitam kako si? Pa kaže dobro, operirala sam rak dojke. Ja sam se skoro srušio. Da bih se sjetio da ona ima policu osiguranja od 10 teških bolesti. Upotrijebio sam sva poznanstva u Merkuru. Za 10-ak dana ona je imala novce na žiroračunu. Tako da je to u tom trenutku vrlo potpomoglo i maknulo barem neke brige oko financija. Ta isplata od Merkura po toj polici mi je višestruko pomogla. Ja sam na nulu dovela svoj račun i tako da mi je život ipak bio lakši, puno lakši nego što bi bio bez toga. Sve je bilo perfektno, stvarno. Nadalje, moj život sada je opet kao prije. Mislim, ja se osjećam odlično, prijatelja imam puno, s djecom imam psa. Maštam samo o tropskim morima i Japanu. To su moji snovi. Riječi hvale nemam. Ja vas hvalim od tog dana svuda. Svuda, ozbiljno. S manželom sme sa zoznámili v práci. Potom v priebehu toho ma zobrali na vysokú školu. Vydržali sme, keď som bola druháčka, tak sme mali svadbu veľkú, ako na dedinskú svadbu sa patrí. No a od roku 1997 začal chorľavieť. Chudol, nechutilo mu jesť. Cez priateľku sme sa dostali do Bratislavy, kde po vyšetreniach už zistili, že tá rakovina je v takom štádiu, že sa už nedá ani operovať. Išiel na chemoterapiu po 3 dávkach, už sa to nedalo vôbec a behom 3 mesiacov vlastne zomrel. No bolo to veľmi náročné, lebo vlastne tie všetky mužské práce som sa musela naučiť. Sme prekryli dom, potom po manželovej smrti. Neskôr sme si poriadili túto časť vpredu. Prestierkovaný je celý dom, okná sú vymenené. V roku 2009 v júni prišla veterná smršť, no a zasiahlo to aj nás, keďže susedovi zobralo strechu a úlomky z jeho strechy poškodili aj našu strechu a náš dom. Za pomoci susedov a rodiny sme prekryli polovicu strechy a určitú časť z druhej strany. No a finančne nám pomohla poisťovňa a celú poistnú udalosť hradila v plnej sume. Bez pomoci toho stavebného sporedenia a poistiek, tak to by sa nedalo financovať. Akože z môjho platu učiteľského určite nie. Pani Or a nebohý Ľubo patrili medzi mojich prvých klientov. Začali sme stavebným sporením, potom som urobil zabezpečenie živiteľa rodiny, to znamená životné poistenie, jedno, druhé. Keď sa im narodil syn, urobili sme poistenie syna, z ktorého vlastne berie teraz po smrti otca rentu do 18. Postupne sme riešili iné veci ako poistenie nehnuteľnosti. Tam sa ukázala sila firmy OVB, že nie je umenie urobiť zmluvu, ale dôležité je byť pri tom klientovi, keď sa stanú tie nepríjemné veci. Neskôr som si aj ja dala životné poistenie a takisto nejaké iné dôchodkové poistenia. Takže veľmi dobrá spolupráca s OVB. Myslím v tejto dobe hlavne na synovú budúcnosť. Mám veľmi rád fyziku a matematiku, takže asi týmto smerom by som ho chcela orientovať. Bude to veľa záležať na ňom, že ako ďalej bude postupovať. Budem mu vo všetkom napomocná, koľko sa mi bude dať.
každý člověk má sen. Tak prostě vznikla taková představa typicky česká restaurace a italská restaurace. Ovšem, než se ten sen jako naplnil, tak to jako trvalo. To bylo problémů, všechno bylo o penězích, takže se vlastně budovalo na etapy. My jsme skutečně nevěřili, že jako je to možné jako dotáhnout do konce, aby se to otevřelo. Protože když už bylo jako z 80% všechno hotové, tak furt chybělo něco na rozjetí toho provozu. Suroviny, zařízení a tak dále. Už jsme byli v takovém věku, kdy jako těžko se půjčuje, je to takový sen. Xkrát jsme slyšeli, že prostě to je třeba takový podnikání, který třeba je nerentabilní. Jo. V tom závěru tak nějaká, asi zřejmě to je i o štěstí. Jo, je to i o štěstí. Jeden známek vlastně nám jako doporučil tady paní Zámečníkovou, že to je prostě ženská, která jako jde za věcí a řeší tyhle finanční problémy a že ta by vám měla pomoct. A vlastně se to naplnilo. V době, kdy dostavovali tuhle restauraci, tak banky dávaly ruce pryč od těchto projektů, protože cítili, že bude krize a báli se investovat do restaurací a podobných podniků. Poslední 4 miliony jim chyběly. Bylo to peníze na vnitřní omítky, na schodiště, na zařízení, na chladicí zařízení, na prostě peníze na provoz, který v tu dobu nikdo nechtěl financovat. Báli se, že nebude návratnost, že jim nebude mít kdo splácet. Celá rodina se stmelila. Mě vlastně přesvědčili o tom, že to myslí vážně a že jsou proto schopni udělat všechno. A já potom mohla přesvědčit ten bankovní ústav. Já jsem musela komunikovat s několika ústavy, přehazovat zástavy, tak aby nám prostě poskytli za dobrých podmínek úvěr vlastně neúčelový na tuto restauraci. Tím je vlastně pro nás OVV, tím, že zastupujeme všechny ústavy a můžeme s nimi komunikovat a oni komunikují s námi, tak díky tomu vlastně se podařilo zafinancovat poslední 4 miliony. A to je asi vlastně celý, že se pídili na poslední všechny možnosti, aby se k tomu svému snu dostali. To se mi na nich moc líbí a proto je navštěvujeme i z radosti, že? Nejenom z povinnosti. Teďka žijeme tak, že prostě jak jsem řekl, snažíme se to předávat nebo předat mladým. Ale když je to trošičku možný, tak prostě se vytratit a relax a cestování a poznávání. Takže ono na starý kolena se nám to jako vrací. No. Jak se bavíme o snu, tak ten sen se jako naplnil. Když to bude fungovat takhle, tak jsem maximálně spokojený, tak se to všechno naplnilo. Protože mám radost z toho, když je plný parkoviště, lidi se sem sjíždí. Já když si lehnu sem tady do té krásné zelené trávy a budu sedět na plující mraky, tak mám pocit naplněnosti, že jsem něco předal, že jsem předal něco dětem a že ta myšlenka prostě, že se nese dál a z toho mám radost. Hvala OVB-u što mi je pomogao kad mi je bilo najteže u životu. Po firme OVB máme finančné zabezpečenie a so synom nám bude určite ľahšie. Dziękujemy bardzo, dziękujemy całej firmie i jeszcze raz bardzo. Ještě jednou díky moc, pokračujeme dál.